mă kar Khua Yang ñu hmâo tơlơi hơbĭt, brơi kơ rĭm čô ƀing ta anŭn tơlơi rơnŭk rơnua, anŭn tơlơi kơ̆t kơ abih bang tơlơi hơdip ƀing ta, tơlơi hơdip ƀing ta mơ̆ng rĭm hrơi rĭm mông. Amen. Anai dêh, kâo hmâo đŏk kơ ƀing ta, kâo im lặng, yua kơ bản dịch kâo ñu phara. Bản dịch hră anai phara. Khi kâo đŏk ñu či čoi hrŏm ƀing ta, kâo mơ̆ng ih ñu hrup soh. Anŭn kâo či đŏk glaĭ mơ̆ng bản dịch anai dơ̆ng. Ƀing ta čang mơ̆ng anai. Kâo jing phŭn pô kơƀâo sĭt, Ama kâo jing pô pla. Phara anai. Ta theo dõi anai. Rĭm than amăng kâo ƀu boh, Ama kâo trŏ lui hĭ. Laih anŭn rĭm than boh, ñu či pơkra kiăng boh lu hloh dơ̆ng. Ƀing gih jing rơgoh laih, yua mơ̆ng boh hiăp kâo hmâo pơtô laih kơ ƀing gih. Dŏ nanao amăng kâo bĕ, kâo či dŏ amăng ƀing gih. Kar hăng than boh kơƀâo ƀu dưi mơboh mă ñu pô, tơdah ñu ƀu dŏ glaĭ amăng phŭn ñu. Kar kaĭ mơ̆n, ƀing gih ƀu dưi mơboh ôh, tơdah ƀing gih ƀu dŏ nanao amăng kâo. Kâo jing phŭn boh kơƀâo, ƀing gih jing than. Hlơi pô dŏ amăng kâo nanao, kâo dŏ amăng ñu. Ñu anŭn či mơboh lu, yua kơ gah rơngiao kơ kâo, ƀing gih ƀu dưi ngă hơget hơget ôh. Tơdah hlơi pô ƀu dŏ nanao amăng kâo, arăng glŏm lui hĭ ñu pơ rơngiao. Kar hăng than boh kơƀâo krô laih anŭn, arăng, tơdah hlơi pô ƀu dŏ nanao amăng kâo, arăng glŏm lui hĭ ñu pơ rơngiao. Kar hăng than boh kơƀâo laih anŭn ñu krô. Arăng duñ pơƀut than anŭn hăng glŏm lui hĭ amăng apui, brơi apui ƀơ̆ng abih. Tơdah ƀing gih dŏ nanao amăng kâo, laih anŭn tơlơi kâo pơhiăp dŏ amăng ƀing gih, rơkâo bĕ hơget tơlơi ƀing gih kiăng, ƀing gih či hmâo ñu yơh. Ama kâo hmâo tơlơi pơư pơang yua kơ ƀing gih mơboh lu, laih anŭn ƀing gih jing ding kơna kâo. Ñu phara lĕ kơ samơ̆ ih ñu ƀuăn hrŏm.